My people, how body? I wan talk to all of us today about something wey many of una don believe for many, many years. Say this thing na true. I know wetin be. You know that story wey dem don dey tell us say if you drink water, you go get pneumonia. In fact, if you even get the pneumonia and you still dey drink water, e go complicate the pneumonia. Many of us don believe am all this while say na cold water na im dey cause pneumonia. But you know the truth? Pneumonia na lung infection o. Lung infection wey fit dey cause, the things wey fit dey cause am na virus, bacteria, or even fungi. So no be only just bacteria, different things, na infectious disease of the lung. And so cold water no get any business with am. Na if you dey in distress, you no fit drink cold water, na you go fit say yes, cold water no true. Na im e go make your chest maybe dey pain you or something, but e no mean say if you drink cold water, you go get pneumonia. There is no relationship. E be like say you dey go Abeokuta, the person go say na the road from Sokoto. You just see how the thing dey different. So continue. No problem. Pneumonia no be cold water dey cause am. Pneumonia na infection, respiratory infection wey dey affect the lungs. So, and different things wey dey cause am na virus, bacteria, fungi wey dey fit cause pneumonia. Wait, you mean this way you dey talk? Some things wey you go fit feel when you get this pneumonia na chest pain. You say your chest go dey pain you. Hey, why not Capone? Wait a minute. You no fit dey breathe well, or as you dey breathe, you just feel say your breathing no dey reach down. Go be like say the person dey cut your chest, or you fit get cough, and this cough dey produce wetin, you know, sometimes dey produce that thing wey dey talk like, wey look like catarrh. Sometimes you go just dey very tired. Sometimes e go be like say na, you know, some people dey sweat well well, dey sweat, dey shake. You know when that advertisement wey dey say shaky shaky daddy, so some people go dey shake. We must learn a lesson. Shake like say, you know, they fit get malaria. So sometimes you see some people fit confuse am say na malaria, and they no go think say na pneumonia. And so all these things wey we don dey talk now, other things fit join. Sometimes some people go feel as if they wan vomit. Some people go even dey vomit. Some people go even get diarrhea. These are the things wey if you get pneumonia, person wey get pneumonia go experience. So immunization, proper nutrition wey fit prevent pneumonia, na we suppose to dey do. Eat well, eat gidigba. E go help you build your immune system. And if you even get any of those type of pneumonia wey I talk, whether na virus cause am, whether na bacteria cause am, whether na fungi cause am, if your immune system dey well well and you still get pneumonia, your body go fight am well well, and because you don get antibodies. Antibodies na those things wey dey your body wey fit help you fight disease. So e good make you eat well. All those immunization wey we dey talk when children small, abeg, daddy and mommy, make una try do all those immunization. They dey very good. Na wetin dey prevent all these things as person dey grow old be that. Another things wey dey, medication. Abeg, no be antibacterial dem dey take treat all pneumonia o. Una don hear say I say e fit be virus, e fit be bacteria, e fit be fungi. So no just think say if I just take this antibacterial medication, the pneumonia go go. No, antibiotics, you fit use am do am. Some people dey get to the extent wey be say na oxygen dem go give them because dem no fit breathe well. Some people wey dey get diarrhea, dey vomit, oral hydration, plenty water. Sometimes dem even give them drip. Sometimes dem even give them ORS, that thing wey dem dey mix sugar and salt together. Abeg, na wetin doctor give you na you go take. If you know person wey get pneumonia, no be cold water be their problem. The direction wey your doctor give you, directives, prescription, na you suppose follow. Now wey we don hear all these things, until we gather again, follow who know road.